Nous souhaitons que le public continue à aller voir les films qui ne pourront plus bientôt être faits puisqu'il n'y aura plus de techniciens et d'artistes pour les faire, c'est assez simple. Stanket oa bet dec'h dorioù ar multiplex e kreiz-kêr Vrest, un doare evit spanaerien an arzoù hag ar re a labour war dachenn ar sevenadur da ziskouez na pegen nec'het int gant an emglev evit digollañ devezhioù labour an intermitanted hag ivez gant digresk ar yalc'hajoù gouestlet d'ar sevenadur. C'hoant hon eus diskouez ivez d'an dud hag n'eo ket, n'eo ket digoust ar sevenadur hag e vezo tud a labouront a-dreñv hag tout an arzourien-se deus ezhomm da kaout ur sistem dereat evit gounit arc'hant. Ha n'eo ket echu ar stourm 'benn disadorn e Brest hag e Roazhon 'vo aozet ur valeadenn evit ar sevenadur.